Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut i ehangu cromfach ddwbl efo dull y grid. Hynny ydy, sut ni'n ateb cwestiynau fel x adio 4 lluosi x adio 5, neu 2x adio 3 lluosi x dynnu 7. Nawr yn dull y grid, dyn ni'n defnyddio y ffaith fod unrhyw swm lluosi fel x adio 4 lluosi x adio 5 yn cyfateb i swm lle dyn ni'n ffeindio arwynebedd petriol. Nawr i egluro hyn, nawn ni gychwyn efo swm lluosi sydd ychydig yn haws na hwn, x adio 4 lluosi x adio 5. Nawn ni gychwyn efo'r swm lluosi, ddyn ni 6 lluosi hefo 4. Nawr, mae 6 lluosi efo 4 yn hafal i 24, a mae'r swm lluosi yma yn cyfateb i swm lle dyn ni'n ffeindio arwynebedd y petriol, ac os na i fras lunio petriol yn fan hyn yn awr, arwynebedd petriol sydd yn mesur 6 cm wrth 4 cm. Nawr, arwynebedd petriol ydy hyd lluosi fy lled, felly drwy'n wneud 6 lluosi fy 4 i gael 24, dyn ni'n ffeindio fod arwynebedd y petriol yma yn 24 ac yn yr uned fyddai centimetr sgwar. A mae'n stori debyg hefo x adio 4 lluosi x adio 5. Mae yna petriol yn cyfateb i'r swm lluosi yma, ac os dyn ni'n ffeindio arwynebedd y petriol yna, dyn ni'n ffeindio yr ateb i x adio 4 lluosi x adio 5. Felly, be ni'n neud, na i fraslunio petriol arall y fan hyn, a wedyn mesuriadau y petriol yma ydy x adio 4, neu hwnna ar y top, yr hyd y fan hyn ydy x adio 4, a'r lled y fan hyn felly ydy x adio 5. Nawr, be dyn ni eisiau gwneud i ateb y swm lluosi yma ydy ffeindio'r arwynebedd gwneud, hynny ydy x adio 4 lluosi x adio 5. Nawr, i wneud hynny, nawn ni hollti yr hyd a'r lled i'r darnau dyn ni weld y fan hyn. Yr x a'r 4 ar draws, a wedyn yr x a'r 5 ar i lawr. Oherwydd, ar draws i gyd, mae o'n x adio 4, felly fyddai hollti hwnna i ddarn x yn gyntaf, a wedyn fyddai adio y 4 ymlaen wedyn. Rhyw fath efo'r lled sydd yn x adio 5 i gyd, fyddai hollti hwnna i fewn i led x yn gyntaf, a wedyn mae yna ddarn 5 y fan hyn yn y gwylod. Ac os wedyn, os na i hollti y petriol yma fel hyn, dyn ni'n ffurfio 4 petriol llai, a wedyn mae gennym fi obaith wedyn o ffeindio arwynebedd y darnau yma ar wahân, ac os dwi eisiau ffeindio arwynebedd y petriol cyfan, yr un mawr fan hyn, cwbl dwi angen ei wedyn ydy adio arwynebedd y darnau unigol. Na cychwyn efo top chwith, wel, mae'n gwir, sgwar ydy hwn, mae'n mesur x wrth x, a arwynebedd y sgwar yw x lluosi x sydd yn x di sgwario. Top dde, mae gen i fi betriol yn fan hyn sydd yn mesur 4 fel yma, a x i lawr fel hyn. Felly x lluosi 4 ydy arwynebedd y petriol yma, mae x lluosi 4 yn 4x. Gwylod ar y chwith, mae gen i fi betriol yn fan hyn sydd yn mesur 5 wrth x, mae 5 lluosi fy x yn rhaid arwynebedd 5x iddo fi. A wedyn gwylod ar y dde, y darn yma, mae gen i fi betriol sydd yn mesur 5 wrth 4, arwynebedd felly ydy 5 lluosi 4 sydd yn 20. Na dyma ydy syniad tu ôl i dull y grid, dyma ydy ffurfio grid sydd yn cynrychioli yr petriol yma ac dyn ni'n mynd i gael y 4 arwynebedd yn ymddangos yn y grid. Ond y newyddion da ydy, does dim angen iddyn ni wneud y diagram cymhleth yma bob tro. Wel, fel mae'n awgrymu yn y teitl yn fan hyn, cwbl sydd angen iddyn ni wneud ydy grid fach. Felly, wrth atab cwestiwn o'r math yma, dyma sydd angen i chi wneud. Dyn ni'n mynd i wneud grid fach, sydd efo pedair cell. A wedyn, dyn ni am labelu top y grid efo y cromfach gyntaf, yr x, a wedyn yr plus 4. A dyn ni am labelu'r ochr chwith efo'r ail gromfach, sydd yn y cwestiwn yma'n x, a wedyn plus 5. A wedyn, dyn ni'n mynd i lenwi y celloedd yn fan hyn, hefo be dyn ni'n gael drwy liosi be sydd ar y top a be sydd ar y chwith. Felly, yn debyg iawn, wel, union rhyw fath ydy gwir, a be dyn ni wedi weld yn fan hyn. Y top chwith ydy x liosi x, sydd yn x di sgwario. Gwylod ar y chwith ydy x liosi 5, sydd yn 5x. Top dde ydy x liosi 4, 4x. A gwylod ar y dde ydy 4 liosi 5, sydd yn 20. A wedyn, mae angen iddyn ni adio y 4 ateb unigol y fan hyn,
Yr ateb felly i'r cwestiwn ydy x di sgwario, adio 4x, adio 5x, adio 20. Ac yna, jyst i orffan, mae yna ychydig o gasglu terma i wneud yn y canol fan hyn, os ydyn ni'n ystyried gywir sawl x. Sy gynnu ni 4x adio 5x gywir 9x. Felly'r ateb ydy x di sgwario 9x a wedyn 20. Felly be dyn ni wedi wneud yn fan hyn mewn gwirionedd ydy lluosi, yr x adio 4 lluosi fy'r x adio 5, ond dyn ni hefyd wedi ffeindio arwynebedd y petriol yma gan ddefnyddio y grid fach yma. Nawr, ail enghraifft sydd gen i fan hyn ydy 2x adio 3 lluosi fy x tynnu 7. Nawr, tro hyn, na i fynd yn syth i'r grid, jyst i gael dangos pa mor gyflym ydy i wneud cwestiwn o'r math yma mewn gwirionedd. Felly, creu grid, lle mae gennym ni nifer o gelloedd 4 i gyd, a wedyn mae'n edrych fel hyn. A wedyn, fel nes i ddweud gynt, mae'r gronfach gyntaf mynd ar y top. Yn yr achos yma, mae gennym fi 2x, a wedyn plus 3. A wedyn mae'r ail gell yn mynd ar y chwith. Yn yr achos yma, mae gennym fi x, a wedyn mae gennym fi tynnu 7. Llenwi'r grid wedyn, mae yna 4 lle i lenwi. Top chwith, mae gennym fi 2x lluosi fy x, sydd yn 2x di sgwario. Top dde, mae gennym fi x lluosi fy 3, sydd yn 3x. Gwylod ar y chwith, mae gennym fi 2x lluosi negatif 7. Nawr, positif lluosi negatif rei ateb negatif. A wedyn 2x lluosi negatif 7 yn gywir yn negatif 14x. Gwylod ar y dde, mae gennym fi 3 lluosi negatif 7. Wel eto, positif lluosi negatif rei ateb negatif, a wedyn 3 7 rei 21 iddi fi. Felly, cymwch ofal efo'ch rheola rhifau negatif. Eto, positif 2x lluosi negatif 7 yn negatif 14x. Positif 3 lluosi negatif 7 yn negatif 21. A wedyn, fel nath ni gynt wedyn, i gael yr ateb terfynol, dyn ni'n adio, be dyn ni weld yn y 4 cell. Top chwith, 2x di sgwario, top dde, 3x. Gwylod ar y chwith, negatif 14x. Gwylod ar y dde, negatif 21. A wedyn, casglu'r terma, faint o x sydd gennym ni, wel yn y canol, dwi'n cychwyn fo 3, a wedyn dwi'n adio negatif 14, sydd i'r fath o tynnu 14, ond mae 3 tynnu 14 yn negatif 11. Felly beth sydd gennym fi ydy 2x di sgwario ar y cychwyn, negatif 11x, ac yna dwi'n adio negatif 21, sydd i'r fath o tynnu 21. Dyma fo felly yr ateb i'r cwestiwn 2x adio 3 lluosi x tynnu 7, 2x di sgwario tynnu 11x tynnu 21. Nawr rhowch chi gynnig arni hi nesaf. Mae yna set o gwestiynau nawr yn ymddangos ar y sgrin. Ystynwch ddarl y bapur allan, defnyddiwch dull y grid i reid cynnig ar hein, a wedyn unwaith ydych chi gael cyfle i weithio eich atebion chi allan, cymharwch nhw wedyn yn erbyn yr atebion cywir sydd yn nawr yn cael ei dangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.